Notaðu tippið. 1x2. Við tippum. Pálína, Keflavík spáð Íslandsmeistaratitlinum. Þið kannist svo sem við það, eða ekki? Jú. Við setjum alltaf markið hátt og við viljum alltaf vera í á toppnum. Þannig að þetta kemur manni kannski ekkert óvart. Maður lítur yfir hópinn, hann að finna nokkra landslífsmenn og svo kannski stóra spurningamerkja en nýju bandaríkjamaðurinn ykkar. Viltu segja okkur eitthvað hana? Sko, hún kom bara í gær og ég held að það sé bara flott stelpa, sko. Meina, kannski ekki að marka fyrstu æfingarna, maður alltaf getur ímyndar að koma beint úr flugvél og beint að hitta einhverja 15 aðra stelpu sem var aldrei séður. En ég held að hún með fallið skot og ég held að sé bara svolítið skotnar í henni. Annað árið í röðu sem vorum að spila 28 umferðir álag við hverju býstu? Já, þetta eru margir leikir en aftur á móti að þá kemur alltaf bikar og svona inn í þetta og stundur sitja liðin hjá kannski 10 daga eða eitthvað þá var ekki til að spila en ég held að sé bara skemmtilegt og mikil skemmtilega að hafa fleiri leiki heldur að færri Keflavík náttúrulega þjóðþekkt fyrir að fjölda framlega unga og efnilega leikmenn og strax hún sarar hún lét vel að sér kveða á síðasta tímabili verður einhver önnur sem stígur upp í vetur? Já, við erum með rosalega mikið af ungum og flottu stelpum og ég bara hlakka ekkert smá mikið til að sjá þær spila og þær eru, við erum komin með 3 sem eru að byrja inni hjá okkur þannig að það eru bara frábært fyrir þær að fá tækifæri í vetur og ég held að við séum bara mjög spennt að sjá þær Er nokkuð verið að fara að skópla gömlu út á borðinu? Alls ekki, ég ennþá ung. Já, en þetta eru stelpur sem við erum að tala sem eru kannski í tíundabekk eða á fyrsta ári í fjölbraut sem eru byrjaðar að banka hjá okkur. Já, það eru 9 árum yngri en ég. Ég geti ekki verið mamma þeirra, en Birna geti það. Hvernig er staðan á henni? Birna er bara flott, sko. Ég held að Birna líður bara vel og hún var reyndar ekki með okkur á móti Snæfelli lengi byggunum. Hún fór til Brighton í smá frí. Þannig að en hún er bara lítið vel út og líður vel og skrokkurinn er bara góður held ég. Fyrsti leikur á morgun, myndirðu segja að það væri eins tilbúnar að geta orðið? Nei, náttúrulega er ekkert langt sér að við byrjum að æfa og svo sem ég sagði, útlendingurinn kom í gær og þá náttúrulega eftir að sýna henni hvað við erum að fara yfir og svona og Siggi er búin að vinna svolítið í vörninni hjá okkur. Þannig að við þurfum bara að nota æfingunni í kvöld og sjá hvernig þetta verður á morgun. Er það kannski svolítið fyrir síðan? Verði fyrstu umferðurnar svona liðin að berja sig saman og við fáum kannski að sjá úrslit sem eiga kannski eftir að breytast með tímabilinu? Já, ég held að flest liðin voru að fá útlendingarna svolítið seint og ég held að útlendingar hafa yfirleitt verið að koma svona í byrjun september en nú komið október og útlendingarna voru að stíga í hús í gær og í síðustu viku þannig að ég held að ég eftir að sýna einhver öðru í úrslit en Takk fyrir Pálína og góða skemmtun í vetur. Takk sem leiðis.